Nagtakop ang month-long celebration sa Manggahan Festival 2024 sa Miyerkules, Mayo 22. Pinagi sa grande nga street dancing sa mayor nga mga dalanon sa Banwa, Sang Jordan. Halin sa parada, diretso na ang anong tanan ka mga tribo sa main events area kung sa diin, isa-isa sila nga nagpasundayag sang dance presentation. Suksok ang madinuagon nga costumes nga nagasimbolo sa ilatag sa Kabanwa. Sa ulihi, gindeklara nga champion sa Street Dance Competition 2024 ang San Lorenzo. Manog Bulante, Sang Jordan ang first runner-up, kag second runner-up naman ang Sirom Ati Community. Sa amuman nga adlaw, gin-celebrar ang ika-32 nga anibersaryo sa probinsya sang Guimaras kung sa diin, kindumdum ang ginakabig nga amay sa probinsya nga si former congressman kag Governor Catalino Gallego Nava. Aton ginadumdum ang aton mga opisyales, lideres kag mga katigulangan nga ginapangunahan sang anay gobernador kag kongresista Dr. Catalino Gallego Nava nga nagduso sang krusada para isinggit ang aton handom bilang pumuluyo nga may kaugalingon nga probinsya kag pagdumalahan. Ang tanan nga ini kabulik nyo, dako man kung gamay, pariririho lang kay ini nag-contribute sa kadalagan naton sa subong nga tuig na paghiwat sa Manggahan Festival. Pumuluyo sa Guimaras, madamo nga salamat sa tanan nga bisita namon. Madamo nga salamat sa pag-ugyon ninyo